Дзӕуджыхъӕуы дарддӕр цӕуынц профилактикон рейдтӕ. Промышленность ӕмӕ транспорты министрад, транспортмӕ цӕстдарды федералон службӕ ӕмӕ паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ бӕрӕг кӕнынц ӕхсӕнадон транспорты куыст. Кӕсынц хӕдтулгӕтӕн сӕ техникон уавӕрмӕ дӕр, уыимӕ ма се ргом здахынц шофыртӕ маскӕтӕ дарыны фӕтк куыд ӕххӕст кӕнынц, уымӕ. Цавӕр уагхӕлдтӕ рабӕрӕг кодтой рейдты рӕстӕг, уый тыххӕй радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ. Сабырдзинады проспект ӕмӕ Кировы номыл уынг кӕм баиу вӕййынц, уыцы бынаты кӕддӕриддӕр вӕййы бирӕ адӕм. Йӕ рӕзты цӕуы ӕхсӕнадон транспорты 16 маршруты. Се ппӕт дӕр кусынц бӕлвырд фӕткмӕ гӕсгӕ. Арӕхдӕр бӕлццӕтты бирӕ рӕстӕг лӕууын нӕ бахъӕуы. Али сӕумӕ дӕр дӕсебӕл, еуӕндӕсебӕл фӕллӕуун ами ма фӕххезун. Первый маршрут 77-й ма вроде ходят все стабильно. Берӕ нӕ фӕллӕуун, еу минут фондз, ӕвӕджи фондз минути, 10 минути и все. Горӕты цӕрджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй кӕцыдӕр маршруттӕм хатгай фӕлӕууынц 30 минуты онг, уӕлдайдӕр фӕлладуадзӕн бонты. В основном маршрутка номер 40, Цыппорӕм номырмӕ тынг бирӕ рӕстӕг фӕлӕууын. Ӕз цӕрын маршрутӕн йӕ кӕройнаг ӕрлӕууӕны цур. Фӕлладуадзӕн бонты та йӕм уӕлдай бирӕ рӕстӕг бахъӕуы ӕнхъӕлмӕ кӕсын. Абон кусгӕ бон у ӕмӕ зӕрдӕ дарын, цыбыр рӕстӕгмӕ кӕй фӕзындзӕн. Ӕхсӕнадон транспорт йӕ куысты фӕтк куыд ӕххӕст кӕны, уый сбӕлвырд кӕнынмӕ бынатмӕ рацыдысты промышленность ӕмӕ транспорты министрад, транспортмӕ цӕстдарды федералон службӕ ӕмӕ паддзахадон автоинспекцийы специалисттӕ. Бӕрӕг кӕнынц, рӕстӕгӕй цасӕй-цасмӕ цӕуынц, уый. Удовлетворительная работа на данный момент. Ныртӕккӕ уал рабӕрӕг кодтам цыппар маршруты уагхӕлдтытӕ. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты рӕстӕг адӕмласджытӕн бар ис сӕ рейсты нымӕц фӕкъаддӕр кӕнын, уыимӕ рейсты хсӕн рӕстӕг фӕфылдӕр кӕнын кӕнӕ та фӕкъаддӕр кӕнын, стӕй маршруты куыст ӕрлӕууын кӕнын, фӕлӕ хъуамӕ ӕнӕмӕнг ӕмбӕлгӕ ведомствӕйӕн фехъусын кӕной. Ведомствоты специалисттӕ кӕсынц, ӕхсӕнадон транспорты шофыртӕ маскӕтӕ дарыны фӕтк куыд ӕххӕст кӕнынц, уымӕ. Уыимӕ ма бӕрӕг кӕнынц, лицензион домӕнтӕн сӕ куыст дзуапп дӕтты ӕви нӕ. Алы бон дӕр куыстмӕ рацӕуыны агъоммӕ шофыр хъуамӕ ацӕуа медицинон ӕркаст. Йӕ транспорты техникон уавӕрмӕ та хъуамӕ ӕркӕса специалист, уый фӕстӕ ӕмбӕлгӕ бӕрӕггӕнӕн сӕвӕра гӕххӕттыты. На данный момент у нас есть Сбӕрӕг кодтам ӕртӕ уагхӕлды, шофырты фӕивар кодтам, ныффыстам протоколтӕ. Иумӕ нӕ разынд ӕнӕмӕнг фӕдзӕхстад, иннӕ та афойнадыл нӕ ацыд техникон ӕркаст. Хӕдтулгӕтӕн сӕ техникон уавӕрмӕ дӕр ӕркастыстӕм. Иуӕн дзы йӕ уавӕр домӕнтӕн дзуапп нӕ дӕтты. Рейды фӕстӕ специалисттӕ сараздзысты акттӕ ӕмӕ протоколтӕ. Ӕхсӕнадон транспорты куыст дарддӕр дӕр бӕрӕг кӕндзысты. Хуасдзауты Алинӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.